Ole afioga ia Solalemalo fai no lelei fou o Tamaitai fai kusinisi mai malo mai tuina ia malo tele i Amerika lea la fai ia fai na meo lelei po wala watu i la afioga la trenga ia fai no lelei la afioga Solalemalo ia fio mai tau lunga no ia tato po ia ona fai atu leo se whamatalama ia talenga le Tamaitai talenga ia la uofo po talenga kontoi a wafo i tātou walaunia ia o loutou mamalu le fiafi me lea whamamole ia la uofionga ia fio mai e sasa i la sasa le whamamole tatwhai tatu pesa Samoa a fio mai nā tau uma paanga mawo ka fionga ia Solalemalo por talenga ia whainule ia fio mai sasa nei pastai Dia mai e sana Samoa Fatula watu ya slasi matane wa mama ulu tanatane za ona santala le ama mo falango ai tanata kusile sana somo mama matoko sa ona fataba ai wile ya samata mo balawina patai na fioma mesele tato parti
o mai une na luma o ai o takata. O lera, ia le atatala ni siva. A nei whangata, ana i pere ia o tua mane. E a fionga ia loau. Ioi. O le atatala la ni siva, Solalemalo, whaunu lei, fua lau, fau no whanastoa, i le luas fulu awheta la. Pena tāro mai o tua mane, e a loau. E mese foi a fionga fontue, e mese leala, e fionga ia teo, le fionga ia ngato loai, fai mapa anga e pere no loto, tuala sui, o Juliet, o le mai moe, o le tato HRPP, lelea, ia roa nganga mawa lalo lava, o te whakau koe tuai, tala mai a awa noi, ia whangata, o oera loki o mata. O le dos fulu akari nei, toso ani ai tato HRPP whakai,